Бүгүҥҥүттэн паром үлэтин сөргүттэ Өлүөнэ өрүстээх пароходство холбоһун пресс-службата сырдаппытынан Жатай Төхтүр хайысханан паром сырыыта саҕаланна. Манна олохтоммут төлөбүр уонна паром сырыытын кэмин туһунан түөрт 80 09 нүөмэргэ тоновай режиминэн 12 66 эбэтэр 12 31 нүөмэрдэргэ эрийэн билсиэххэ сөп. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун улуустар иккардыларына травматология киинигэр саҥа аппараттар көмөлөрүнэн операциялары оҥороллор. Ол курдук бу күннэргэ онлайн сибээс нөҥүө иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа травматология киинин специалистара уонна Майатааҕы травматология хирургтара эпэрээссийэ ыыттылар. Саҥа технологияны туһанан сүһүөх иһигэр видеокамераны киллэрэн анал инструменынан ыарыһах ыалдьар сирин булан мониторунан көрөн операция оҥоһулунна. Санатан аастахха, ыарыһах эчэйбитин түмүгэр тобугун иһигэр хаарыйтарыы баран, ыарыыга кубулуйан хаамтарбат буолбут. Улуустар иккардыларынааҕы травматология киинин операциялыыр саалыгар чааһы кыайбат иһигэр уопуттаах травматолог быраас Дмитрий Макаров операцияны оҥордо. Ону билиҥҥи технологиянан малоинвазивный доступ диэн олото кыра иһиринэн хайытан киирэн туран итинник операция оҥоһуллар. Итиннэ 5 миллиметрдээх икки хайаҕаһынан киириллэр тобук иһигэр. Операция бүгүн оҥоһулунна, сыныра ыарыһах туран хааман. Билигин үгүс медицина кииннэригэр система удаленного присутствия, ол эбэтэр ханнык баҕарар сиртэн онлайн сибээс нөҥүө операция тыллар кэмин кэтээн көрөөһүн үлэ хаамытыгар киирэн эрэр. Маныаха операционный робот диэн интернет көмөтүнэн Helson InTouch фирма оҥорон таһаарбыт анал аппаратынан травматолог быраас Дмитрий Макаров оҥорбут операциятын Дьокуускай куораттан республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаттан эчэйии отделениетын сэбиэдиссэйэ Степан Тордуин салайааччылаах бөлөх онлайн сибээс нөҥүө сүбэ-ама биэрдэ. Это үчүгэй диэн холобур операция кэмигэр биоаппаратурабыта холбонон это сразу операция кэмэ холобур барыта көстө олорор аната кинилэргэ. Оччоҕо кинилэр специалистар кэлэннэр эмиэ бииргэ көрөн олороннор тэҥҥэ кэпсэтэн били уонна операция эмиэ бииргэ кыттыһар курдук буолаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Майатааҕы травматология киинигэр сыллата алта үһүстэн тахса араас эчэйиилээх ыарыһахтар сытан тахсар буоллахтарына, мантан 405-тэн тахса ыарыһаҕар операция оҥоһуллар. Онон кэлэр өттүгэр онлайн сибээс нөҥүө операциялары ыыталларын таһынан, бу саҥа киирии ньыматын конференцияларга, семинардарга туттарга былаанныыллар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Эдэр ыал кэскил тэринэ тутатына дьиэ туттара биитэр атыылаһара күчүмэҕэй, оттон дьиэ куортамын сыаната сылтан сыл үрдүү турар. Маныаха Дьокуускай куорат мунньаҕын депутата Руслан Михайлов эдэр ыал олорор условиятын тупсарыыга анаммыт Эдэр ыал дьиэтэ диэн бырайыага Саха силигэр форумҥа балачча сэҥээриини ылан, онну олоххо киллэриигэ рабочай бөлөх тэриллэн турар. Бу күннэргэ бырайыак ааптара тутулга суох государство представителлэр кыттыылаах тэрээһиҥҥэ кыттан кэллэ. Сиһилии Екатерина Аммосова. Эдэр ыал Анналаах Карл быйыл Нам улууһуттан Дьокуускайга көһөн киирэн, билигин биир хостоох квартираны куортамнаһан олороллор. Кинилэр ый ахсын куортам иһин 20 тыһыынчаны ууран биэрэллэр, эбиитин гаас, уу уонна уот төлөбүрэ эмиэ дьиэ кэргэн хармааныттан барар. Биһиги бассаһаамы чэпчэкиэ диэн булбуппут. Онно барыта 25, даже 60 ыла тиийэ буолар баар эбит. Онон быһа холуйан ааҕан таһаардахха, киин куоракка биир хостоох таас квартираны куортамнаһар ыал 300-тэн тахса тыһыынчата этэргэ дылы таах халлааҥҥа көтөр. Онтон итиччэ элбэх сууманы бэйэ дьиэлэнэригэр бастакы сүрүн укулаат оҥорор, тоҕо кыаллыбатый диэн этэр эдэр ыал дьиэтэ бырайыак автора Руслан Михайлов. Кини этэринэн, Дьокуускайга эдэр ыалга аналлаах 200 квартиралаах дьиэ тутуллан, манна кинилэр 2 сыл олорон, бу кэм иһигэр харчы уурунар кыахтаналлар. Күһүс семья бу дьиэҕэ олохсуйа киирэллэр арендаҕа уонна 2 сыл олороллор 24 ый. Ол тухары ый аайы 24 25 тыһыынча харчы төлүүллэр. 5 тыһыынчата буоллаҕына бу коммунальный услугатыгар барыаҕа, содержание этого дома. Онтон 20 тыһыынчата туохха барыаҕа. Ол семья бэйэтин индивидуальный счетугар. Ол түмүгэр 2 сыл иһигэр ыал счетугар 480 тыһыынча мунньуллар. Ону кини бааҥҥа бырыһыаҥҥа уган, суумата 500-тэн тахса тыһыынча буолар. Бааннар иккардыларга туох барыа конкурс. Үчүгэй условиялаах ипотека биэрэр бааҥҥа банк ол кыайыаҕа. Бу күннэргэ Руслан Михайлов сонун көрүүтүн Санкт-Петербурга ыытыллыбыт форумҥа үллэстэн, балай эмэ сэҥээриини ылбыт буоллаҕына, республикаҕа бырайыагы олоххо киллэриигэ рабочай бөлөх тэриллэн, үбүн-харчытын суоттаан, ымпыктаан-чымпыктаан ырытар. Примерно 405 миллион харчы наада диэммит заявка быһыытын ыыппыппыт. Грамота эһигиэҥи бюджет олох кырыымчык буолан пока ол харчыбыт көстө илик. Инвестор көрдүүбүт дуу, хайдах дуу, итини курдук. Балаһыанньа быһыытынан бырайыакка 35-гэр диэри саастаах эдэр ыал кыттар бырааптаахтар. Кинилэргэ туспа уочарат оҥоһуллуохтаах. Оттон саҥа дьиэни ханна тутабыт диэҥҥэ ДСК оройуонугар биитэр птицефабрика диэки диэн этии баар. Атын проектын ордуга диэн холобура бюджет биирдэ харчы барыыр. Уонна ол кэнниттэн ол дьиэ хаста даҕаны хас да сылы быһа үлэлии турар уонна бюджеттэн хаччы көрдөөбөт. Саҥа бырайыак мантан салгыы өссө да ырытыллан бары өттүттэн олохтоохтук илдьиритиллиэҕэ. Маныаха ааһа түһэн эттэххэ, өскөтүн Дьокуускай куоракка табылыннаҕына, бүтүн республикаҕа тарҕатар санаа эмиэ баар. Тоҕо диэтэр, билигин аҥаардас Дьокуускайга 800 эдэр ыал дьиэ-уот кыһалҕатынан уочаракка турар буоллаҕына, Саха сиригэр үс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэн аата-суола испииһэккэ сурулла сылдьар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу күннэргэ Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр саҥа 35 миэстэлээх Чэчир уһуйаан үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Саҥа уһуйааны үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн нэһилиэк, улуус дьаһалтата үптэрин түмэн, 2013 сылтан саҕалаабыттара. Манна сүрүн бэдэрээтчитинэн Сардаҥа строй, онтон суб бэдэрээтчитинэн урбаанньыт Борис Иванович Борисов үлэлээтилэр. Бу дьиэ устата 17 метр, туруота 12 метрэ, 209 квадраттаах. Уһуйааҥҥа билиҥҥи туругунан үс иитээччи итиэннэ түөрт көмөлөһөөччү анал үөрэхтээх үлэһиттэр оҕону иитиигэ кыһамньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Маныаха үлэлииргэ табыгастаах условия тэриллэн оҕону сайыннарыыга бары ньыманы бүтүннүү туһаналлар. Сырдык дьиэҕэ, саҥа дьиэҕэ сиэттиһэммит кэллибит, эҕэрдэлиир тылларбытын эйэҕэстик этиэхпит. Бүгүн бу Хомурсун нэһилиэгэр 35 миэстэлээх десант үлэҕэ киирдэ. Уопсай сметнай стоимоһа 4 миллион 200 курдук хаччыта. Манна буланы 4 жыл нөҥө туппуппут бу объегы. 4 жылтан 5 миллион 200 тахха хаччы ылбыппыт. Онон онтон улус бюджеттан барбыта. Оннуттан бу нэһилиэнньэ бэйэтэ балаһыанньаны өйдөөн, сокуонньуктары тэрийэн, мас бэлэмнээн оҥостон кэллэр диэтиэххэ наада. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн этиинэн салайтаран нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бары кэриэтэ турунан уһуйаан дьиэтин биир сыл иһинэн бүтэрэн үлэҕэ киллэрдилэр. Икки группалаах 39 дьиэҕэ ранний возрастан бииртэн үс сааһыгар дылы. Нэһилиэнньэ кэтэстэ үрдээҕин. Быйыл сайын уонна күһүн күс үлэ кэнниттэн дьэ Саҥа дьиэ киирэммит үөрүү-көтүү сүрдээх улахан. Билии-көрүү биһигин саҕар уһуйаан коллектива оҕо дьоҕурун сайыннарыытыгар, эбии үөрэхтээһиҥҥэ кырачааннара бары өттүнэн дьоҕурдаах буола улааталларыгар кыһатын уурар. Ити курдук күн бүгүҥҥэттэн детсадка 30 кырачаан билии-көрүү эйгэтигэр уһуйуллан саҕалаата. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Луткин, Саха телевидениетэ, Амма. Биллиилээх артыыс норуот таптыыр ырыаһыта Сэмэн Оконешников сэттэ саан бэлиэтиир. Маны сэргэ кини култуура эйгэтигэр кэлбитэ биэһэн сыла опера уонна балет театрга солист быһыытынан ыллаабыта төрдөнчө сыл буолла. Сыанаҕа Евгений Онегин Ленскэйиттэн саҕалаан үгүс партия ырыа ылланна. Бу бэлиэ үбүлүөйдээх күнүнэн артыыһы биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова эҕэрдэлээтэ. Семен Петрович айар киэһэтин иннигэр репетицияҕа баран иһэн киҥинэйэн ыллыыр сыанаҕа тахсыыттан көрөөччүлүүн уочараттаах көрсүүттэн долгуйар. Кини бу тапталлаах театрын састаабыгар 63 сыллаахтан ааҕыллар. Онон бу кэрэ эйгэлиин сиэттиспитэ биэһин сылы куоһарта. Музыкальнай училище уонна армия кэннэ дойдутугар Намҥа оттуу сырыттаҕына райком массыыната кэлэн консерваторияҕа иһитиннэриигэ диэн киллэрбит. Туоллахай диибин, миэхэ хаһан да кинини массыына биэрбэтэ ити оннук оройкомнор да миэхэ наадыйбаттар этэ. Арай биирдэ тигинэтэн хан от охсуһартахпына тигинэтэн кэллилэр. Комиссияҕа ыллаатым. Сардааннан тардан кэбистим. Сомсонов мин үрдүгэр түспүтэ кэлээппин кытта Сомсонов оччолорго манна мин иннибинэ кэлбитэ кини. Дэй, Симон, ты хороший. Били прослушивание истибитэ. Истэн баран вот это ты, ты, ты Ленский Ленский диэн. Раз Ленскэй үрдүгэр түспүппүт. Семен Оконешников өссө биир үгүс сылларга ыллаабыт партията Үрүҥ Уолан. Аан бастаан бор уолу 1977 сыллаахха биэрбиттэр. Онтон ыла үгүс сылларга Үрүҥ Уолан ураты күүстээх угуйар куолаһа аан дойду үгүс түһүлгэлэригэр эйээрийдэ. Маны сэргэ Лоокуут, Ньургуһуну ыллаһар коллегатынаан Мария Николаевналыын үгүс партиялары бииргэ толорон кэллилэр. Кэлээтин кытта сразу публика илиитин үрдүгэр түспүт киһи. Кини наһаа сөбүлүүллэр этэ, кини ыллыы куолаһа үчүгэй эбэрдэ этэ, кырыһыбай баҕайытын бырдаах. Уонна түргэн баатык үөрэтэр партияларын. Оҕо сылдьан көрөр этим. Шуба костюмнаах, түпүлэлээх, смокиннаах ыллыы турарын көрөбүн. Наһаа астына көрөр этим. Мин эмиэ маннык буолуохпун баҕарабын диэн. Холобур оҥостон бу ырыаһыт буоллум диэхпин сөп. Семен Петрович дьиэбэр ыллыырбын уонна ханна эмэ бардахпына ыллаа дииллэрин олох сөбүлээбэппин диэн этэр. Оконешниковтарга кыыс оҕо кэлбэтэҕин бу күҥҥэ биэс сиэнтэн биэс кыыс чуопчаарар дьоллоох саҥаларын истэллэр. Үһүс уолу дьэ кыыс буолуо дии санаабыппыт. Онтубут буоллаҕына Уол буола хаалбыта, эне настроение түспүтэ. Эдьиийим буоллаҕына, представляете, тоҕус уол субуруччу. Маннык буоллаҕына эдьиийим курдук эбиппит. Барыта иһин биир уолаттар кэлэ туруохта. Тохтуохха диэн. Дьиҥинэн оҕолонуохха да баар этэ. Семен Оконешниковка Саха сирин үрдүк ааттарын тумнан туран профессионализмын иһин Россия народнай артыыһа уонна РСФСР үтүөлээх артыыһа ааттары өссө карьератын саҕаланыыта биэрбиттэрэ. 70 сааһынан Семен Петровичка Саха сирин народнай артыыһа аат иҥэрилиннэ. Нюргана Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Үтүө санаатынан олоҕу киэргэтэр диэн сүрэхтэммит Саха сирин биллиилээх фотокорреспондена Олег Николаев сырдык кэриэгэр быыстапка бүгүн үлэтин саҕалаата. Саха информационнай агентство фотожурналиһа соһуччу болохтон туораабыта бүгүн биир сыла буолла. Дьон көрүүтүгэр Олег Николаев араас кэмҥэ түһэрбит хаартыскалар тыһыынчанан кадрдартан олох аҕыйах түһэриитэ бу быыстапкаҕа турда. Ураты көрүүлэрдээх худуоһунньук буолан бу баарды кадрга тыын эбэн тугу баарын барытын тилиннэрэр талааннаах фотограф этэ. Ол курдук политика, спорт, култуура, дьон-сэргэ олоҕо-дьаһаҕа, айылҕа көстүүтэ онтон да атын элбэх хаартысканы Олег Николаев үлэлэригэр көрүөххэ сөп. Кини бастаан авиацияны баһылаабыта, ол эрэн айар санаата баһыйа тутан фотограф алыптаах идэтигэр кэлэн олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Саха информационнай агентствоҕа үлэлээбитэ. Таларга дьаха ыарахан этэ. Кини үлэтэ элбэҕэ бэрт буоллаадьы. Онон били эрдэ кини кытта алтыспыт буоламмын били бэйэбитин кытта постоянно маннык хааскаларбытын бэйэбит маны көрсөр буолахпыт дьэ. Онно иһин маннык өйбөр хаалан хаалбат хааскалары үксүн таламмын таһаарбыт бу. Бэҕэһээ Франция Тулуза куоратыгар ыытыллыбыт аан дойдутааҕы марафоҥҥа Саха сирин аатыттан Россия чиэһин көмүскээбит Үөһээ Бүлүү биллэр спортсменката Сардана Трофимова маҥнайгы миэстэни ылан рекорд олохтообутун туһунан үөрүүлээх сонун бүтүн Саха сирин үрдүнэн тэлэһийэ көттө. Биир дойдулаахтара кыыстарын үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэллэр. Тулуза курдук улахан куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы марафоҥҥа уопсайа 2770 эр дьон уонна дьахтар кыттыыны ылла. Балар истэригэр Саха сирин аатыттан Россия чиэһин көмүскээбит Сардаана Трофимова 42 километр 195 метрэ уһуннаах дистанцияны 2 чаас 28 мүнүүтэннэн сүүрэн, Тулуза куорат Саха сирин уонна тус бэйэтин рекордун олохтоото. Бу иннинэ Тулуза куоракка ыытыллыбыт марафоннарга маннык уһун дистанцияҕа ким да киниттэн ордук сүүрэ илигэ бигэргэтиллэн, рекорд трасса диэн анал аат бэрилиннэ. Бу көрдөрүүтүнэн Сардаана улууһугар төрдүс киһинэн аан дойду кылаастаах маастар нуорматын толордо. Бу кини результата быйыл Россия иккис көрдөрүү. Ол курдук кини нетон бу кэм Альбина Майорова результата бар, кини кинигеттен иккис результатка кэлдер. Ол оттон биһиги ыспыт бу Россия сборная командатыгар бигэтик миэнэ хоту киирдэ диэммин көрөбүн. Так, оннуттан инискитеттан биһи улахан хорук туруорунабыт. Ол курдук кини бэйэтэ даҕаны уонна тренери дэтэллэринэн тан бэйэбит испитигэр оттон Олимпиада диэн баҕа санаалаах этибит. Онтубут оттон дьэ билигин бу хинөптөөх уолу тутуһан баран Олимпиада диэки баран иһэрбит көстөр диэхпин наада. Бу олимпийскай көрүҥҥэ аан класстаах спорт маастара буолбут Саха сириттэн хуоччоотох киһи. Бу марафоҥҥа Сардаана бэлэмнэммитэ ыраатта диэн чугас дьон этэллэр. Ол курдук быйыл сайын Намҥа ыытыллыбыт спартакиадаҕа улууһун чиэһин көмүскээн эстафетаҕа хамаандатыгар ситиһиини аҕалбыта. Онтон кини спортка дьулуура адьас оҕо эрдэҕиттэн Азия оҕолорун күрэҕэр кыттар баҕатыттан саҕаламмыта. Дети Азии бастаан буолбута. Онно били оҕолор сүүрэллэрин көрөн үҥсэрэр курдук этэ, били сүүрүөн баҕарар диэн бэйэлэрэ кыра дьахтартан подвижная баалар этэ. Ол иһин бэһис тохтосу кылааска сырыттахпына дьүс-шаалар кыра оҕолор сүүрдэр туохтаахтар ити площадкаҕа. Оны киллэртээммин сүүрдүүтүм, манна иһин сүүрүөхтэр быһыылаах диэммин дьарыктаабаттым. Бэйэлэрэ баҕаларынан диэбит курдук хасыарда эрдэ кэлэн хас спортзалга сүүрэн оттон халлаах ылыйдаҕына түкүөл уҥуорийин барар сүүрдэр этибит. Кытан чөчөккө быһыылаата ону кыттыбыта. Туохха дети Азига. Баҕатын хотон оттон уже сүүрэр талааннаах диэн дальше оттон оскуоланы бүтэрэн иҥнэ халкы дьарыктанан барда. Саха сирин аатын чиэстээхтик көмүскээбит Сардаана Трофимова Кения, Эфиопия курдук дойдулар ааттаах сүүрүктэрин иннин ылбыта, кыыс спорт эйгэтигэр сиппитин, өссө үрдүк чыпчааллары дабайарга бэлэмин туоһулуур. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.